saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩ waamũka nesa Wakatatũ wa ũmũnthĩ. Ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, vala twambĩĩa na vilingi wa maũvoo, tũkakunĩkĩla kĩla kĩmathangũnĩ na twĩĩthĩwa na ũneenany'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twendaa kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũndũ ũtonya kũĩma viungo kana herbs mũũndanĩ kwaku na kũendeea na kwongela ũkwati we ta wĩ mũĩmi. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nĩ na ũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya, na twĩambĩĩa na vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ kauntinĩ ya Kitui nĩ kana ngusanĩsyo sya kĩũtongoi nikũsĩĩwe mbungenĩ ya Kitui ĩtina wa MCA wa Matinyani Sylvester Munyalo kũthakya mũtalatala mbungenĩ wa kũmũveta Spika Kelvin Kinengo kuma kĩvĩlanĩ. Kũvikĩĩa yu ma MCA 31 nĩmaminĩte kwĩkĩa saii sya kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũũ wa kwonany'a mũaanĩko mũnene ũla wĩ mbungenĩ ĩsu. Ngusanĩsyo ii syumĩlile yĩla ma MCA ala makwete Kinengo mbau malikĩlĩĩle ũneenany'a ũla wĩtwaĩiw'e nĩ ala maendee kũsukumĩĩa aumw'e kĩvĩlanĩ, ũndũ ũla ũetete wia kana ũthũkũmi wa mbunge ĩsu nũtonya kũkũnĩka nĩ ngusanĩsyo isu. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo nĩwevũlwa nĩ mũkuo ũngĩ imbya wa kũmũveta kuma ovisinĩ kwĩsĩla nzĩa ya kũthakya mũtalatala wa impeachment ũla wavikywa ovisinĩ wa clerk wa mbunge ya kaunti ya Kitui nĩ MCA wa Matinyani Sylvester Munyalo. Ma MCA 31 nĩmakwata mbau kũvetangwa kwa Spika Kinengo kuma ovisinĩ kwa itumi sya ũtũmĩi wa ovisi naĩ, ũtongoi wĩna kĩvindu na mĩkulũlyo ya ũlũsani ĩla ĩkũwetwa ta wamĩkwete mbau. Na twĩthĩĩtwe twĩ na issue nene mũno vyũ na spika witũ Kelvin Kinengo. Twĩ na ũketa mũndũ, lakini nĩ makosa ala ũkosete against the constitution ya Kenya. Na wasoma constitution ya Kenya is very clear about the speakership. Wasoma 177 section, County Government Act section 177 1A is very clear about the roles of the speaker. Ni ex officio katika mbungeni itũ, na wĩa wa speaker nĩ kũ preside over the assembly, but speaker atw'ĩkie nĩwe kĩla kĩndũ mbungeni ĩno. Kinengo atw'ĩkie impediment to maendeleo ma Kitui County ĩno. Full time Kinengo a worship ya kaũ. Speaker ethĩĩte na maũndũ maingĩ, incompetence mbingĩ, abuse of office na syĩndũ mbingĩ. Kĩmwe main kĩla kĩũtuma tũmũimpeach nĩ kĩu kya conflict of interest. Ndwamba kwĩthĩa wĩ mũthũkũmi wa silikalĩ, wĩ speaker, na no ũsikata silikalĩ, na ũkwenda yĩkũĩve, na wĩ speaker na wĩ mũthũkũmi ũkwĩsikata. Ĩsu nĩ corruption ya ĩũlũ mũno. Kinengo aikonany'a na kũmanyamasya ma MCA ala mavĩtũkana na ũtongoi wake mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kwa kũmavata maũndũ mana ala maĩle kwĩkwa mbungenĩ ĩsu ta ma MCA ta ndambũka sya kũthi nza katĩ wa maũndũ angĩ. Ĩla twaendie Kaza Games, twamina kuma Kaza Games, eheshimiwa ala masindie na maiw'ana na Kinengo, monthe nĩmadropiwe. Methi Alaska, Uganda, list ĩsu yamendwa yonthe. Na athũkũmi ala pia masindĩte, na ũkwĩtha kwĩtha Kinengo no menda. Monthe maumw'a monthe, eekĩa andũ angĩ. Mataina. Mũndũ ũtasindaa, mũndũ ũtainaa, mũndũ ona ũtaasemba sua ũmwe, kuma ĩla wakyaiwe. Ndakũna mũvĩla kuma ĩla wakyaiwe, ndokĩlya kũũ kwake. Mũndũ ũsu eekwa vu. Games nĩ ai Alaska. Nĩ kana twanangany'e mbesa sya Kitui County. Mũndũ ũsu valiwa tũtwae mũndũ ũla wasindie, twĩtwaa mũndũ ũngĩ. Na ĩla twendie board, twaitwaa mwĩa, "This one is impunity, we cannot approve it." O na wĩ o vo nĩwakonany'a na kwenda kũandĩka andũ make ma ndũũ myanyanĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mwango wa ĩtina, na angĩ kwĩthĩa mate na ũtũĩka wa kwosa myanya ĩsu. Na ũmũnthĩ nyie, ona ndeto mbingĩ ndikwona syaĩle, pamoja sisi tunasema Kinengo must go. Tiwe na mũndũ ndeka mwana wake. Nũndũ ala manasindĩte mainaandĩkwa. Tũkyambĩĩa interview e na ka list kake ke na masyĩtwa andũ 11, nũndũ positions were 11. Na asu masyĩtwa asu no wanesio make sure ana reduce marks in our absence. Twĩ na vice chair. We got out of the meeting. No nethĩa nĩena kĩvũthya kingĩ mũno. Anatwĩa andũ tathi EACC, nĩwĩsĩ EACC mendaa o mbesa na enasyo no kũthi ũmanenge. Ĩĩ. Anasya nĩwĩsĩ na president, nũkũthi kwa president. Na ana reduce marks to up to from 80 to 50. Na anaĩkĩa andũ make. Na oyu, as we talk, etele tu confirm minutes on Thursday. The meeting which will not attend. Na wenda ende na external board members ma approve, which does not form a quorum. Ngusanĩsyo nĩ sya kũsũa kavindanĩ kala ma MCA ala meũkwata mbau kwĩnũka kwa spika meũneenaa na andĩki ma maũvoo, vala ma MCA ala mateũkwata mbau kĩu mamba ũvalany'a ũmbano ũsu myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui. hata kitu. Thank you for getting the chief. Kinengo is going nowhere. Is going nowhere. You can even impeach your wife or your girlfriend. Kĩĩ kĩonany'a kana ve na mwaanĩko mũnene ũla ũtonya kũlelya vanene ũthũkũmi wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Ũte na ngusanĩsyo isu, ma MCA ala meũkwata mbau mũtalatala wa kwĩnũkya spika Kinengo nĩmaweta kana maisyoka ĩtina mũvaka spika avetwe ũtongoinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Aa meiweta kana nĩ lasima umĩlu wa mbunge ya kaunti ya Kitui ũsesewe, na spika nĩwaĩtye wĩkĩĩku wa kũendeesya kũtongoesya mbunge ya kaunti ya Kitui. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana makivũ na anini moo ala mathũkũmaa isionĩ syusũe itulumo sya mũuo nĩmeũnengwa mavundĩsyo nĩ silikalĩ na ĩtina isio syoo kũthũimwa ĩũlũ wa mũisyo wa kĩũthũkũmi mbee woo kũnengwa ũthei wa kũomea kũtũmĩa mĩio ya kaũ kwĩseseea. Minista mũveani wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen aineenea kũya Elwak, kaunti ya Mandera, nũwetie ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmaseseea kuma kwa matĩsya ma imaamai, ing'ei sya indo na kaũ wa kĩ-mbaĩ isionĩ kĩvathũkany'o. Benjamin Mwaka ena ĩlivoti. Minista wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen e mũthenyanĩ wa kelĩ ndambũkanĩ ya kĩwĩa ya Jukwaa la Usalama kũya Mandera, vala waĩkĩĩthya silikalĩ ĩna mũvango wa kũvundĩsya na kũnenga makivũ na anini moo mavuti na mĩio ĩngĩ ya kaũ kwĩseseea isionĩ ila syĩ na mũisyo mũnene wa ũvungũlu wa mũuo. Na mimi nimesema sio ati ni kila chief atapewa. Itategemea chief mwenyewe kama anataka, kama yeye anaona kwamba kwa kulinda usalama wake ingekuwa vizuri tumsajili abebe bunduki ya kujilinda yeye mwenyewe. Atapitia ile procedure yenye itakuwa inapitiwa. Wale wanahitaji training watatrainiwa, na tutasaidia hawa kwa kupatia bunduki ili wajilinde maisha yao. Sio Mandera peke yake, ni sehemu zote za Kenya, na sio kitu yenye tutatangaza tuseme chief fulani ako na bunduki. Hii ni kitu ya siri. Ya, sio ati sasa tutaparade tuseme chief wa mahali fulani tumepatia bunduki, chief ya wapi tumepatia bunduki. We will be endangering the life of the chief. Hii ni private issue. Chief ata apply, atasema niko na assessment, atakuwa assessed, kuna njia ya kuassess, atapewa, na hiyo itakuwa siri yake. Mĩisyo ĩmwe mĩnene ĩla ĩkwĩthĩwa yĩisiw'a nĩ matĩsya ma kĩũmamai kuma makundi kĩvathũkany'o ta Al-Shabaab, kaũ wa kĩ-mbaĩ na ũng'ei mũthũku wa indo. Kwa sababu ya shida kama hiyo ya machiefs wetu kuwa abducted, nimetembea sehemu ya Kerio Valley, wale wanatishwa na mambo ya banditry, wale wanatishwa na mambo ya Al-Shabaab, wao wanatishwa na mambo ya clanism. Machifu walishatuambia kwa Jukwaa la Usalama kwamba wangependa wao pia wasajiliwe, wakuwe na haki ya kubeba bunduki ambayo itakuwa ni rasmi. Hiyo policy ya kupeana bunduki kwa chief ambaye anahitaji kujilinda maisha yake, nilitangaza kitambo sana. Watu wengine walikuwa wanafikiria ni kitu ya juzi, na tayari kuna machifu kwa Kerio Valley tayari tumepatia license, wanabeba bunduki, wanajilinda kwa sababu kuna mambo ya bandits katika sehemu hiyo. Nĩ kauntinĩ ĩĩ ya Mandera, vala makivu atano maaie mokonĩ ma imamai sya Al-Shabaab mweinĩ wa kelĩ mwaka ũũ, na kũlekw'a ĩtina wa myei ĩlĩ. Na yu silikalĩ ĩweta nĩ kũtambũa makivu aa ta athũkũmi aseo ma nthĩ ĩtina wa kuma ũkombonĩ ũũ na kwĩtĩkĩla kũsyoka wĩanĩ ĩngĩ. Na kwa niaba ya serikali ya Kenya, ningependa kusema kwamba wale machifu walikuwa wanaenda safari ya mkutano ya rais na wakakuwa abducted kwa njiani na adui, ninawapatia tena pole, na ninasema katika mwaka huu hawa chiefs wote watapata state recognition, watatambuliwa na serikali kwa sababu ya ujasiri wao ya kupitia mashida na bado wamerudi kufanya kazi. We will give them head of state commendation kwa ile sherehe itafanyika mwaka huu. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin mwaka. Kũngĩ nĩ kana nzama ya mangavana yu ĩweta kana ve na wia wa namba nene ya amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini kũnyamaa ĩtina wa controller wa budget Margaret Nyakang'o kũweta kana silikalĩ sya kaunti iyaĩlĩte kũnengane bursary. Mwene-kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Ahmed Abdullahi, nũwetie kana mwamũlo ũũ nũtonya ũvalũkya vanene maũndũ ma kĩsomo vala ũkũlilye ene nthĩ ala metelete bursary sya kaunti methĩwe na ũmĩĩsyo. Angelina Musee nũkũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya magavana, Ahmed Abdullahi, yu nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ ya controller wa budget ya kũleana na kaunti kũnengane bursaries nĩyĩũvikĩĩa kũtũnga ĩtina maũthũkũmi kauntinĩ, na mũno mũno maũndũnĩ ma kĩsomo. The counties that have allocated resources for bursaries, they have gone through the vetting process, they have sent their teams to collect applications, they have vetted and determined who the beneficiaries will be, but they've been stopped in their tracks by the controller of budget. This is a debate that we've had before. At the Council of Governors, we believe that we shouldn't be fighting about functional integrity with respect to the matter of bursaries. We regard bursaries as a welfare matter. Nũkũweta kana yu namba nene ya amanyĩw'a na ala meteelete kũkwata bursaries ii nĩmakũvikĩĩa kũkũnĩka vanene nĩ kumana na ĩtambya yĩĩ. We believe it's incumbent on both levels of government to support the needy in the society and see them through their education. And it's in this spirit that county governments have been supporting needy students with bursaries. We had this debate last year, and it really delayed the disbursements of bursaries for financial year 2024-25. At the end, we agreed that we disburse money for that year, and then we do what is called individualized intergovernmental partnership agreements between the Ministry of Education at the national level and individual counties to allow counties to pay bursaries. And all counties signed those IPAs. They signed those intergovernmental partnership agreements, but still we're seeing some roadblock with respect to the same. Yu nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo nĩkwĩthĩwa ilovia ii iyamba kũlĩkwa vate na saii ya controller wa budget, aiweta kana ngusanĩsyo ii syathela makavikĩĩa kũtetheka. We may have the budgets, we may have the appropriations done by the assemblies, but we're still unable to pay because the approval is pending from the control of budgets. As chair and as an executive of the council, I will be engaging with COB to try and unlock, but I want the public in Mombasa and in all the other affected counties to be understanding. It is not their governors that are delaying the bursaries. The bursaries are delaying because approval is not forthcoming from the control of budgets. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ndakĩtalĩ na mũtaalamu wa ũiiti Doctor Mwangangi Maweũ eweta kana ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame na sukalĩ ti mawau manini, ĩndĩ nĩ mawau matonya kũete kwaa kwa metho kwĩ mũwau ate kũmanya. Aineena kũya Masinga, Maweũ no akũlya ene nthĩ methĩwe maikunĩkĩlwa kĩla ĩvinda nĩ kana mamanye mawau na maiitwa tene. Aikũlya asyai kũvata syana syoo kwĩkĩwa kana kwĩkĩa mĩwanĩ matetĩkĩlĩtw'e nĩ ndakĩtalĩ. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Kwĩanana na Ndakĩtalĩ Mwangangi Maweũ nĩ kana mawau aya elĩ, wĩvo ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame na ũwau wa sukalĩ, o vamwe na kwĩtha manyamaasya mamutha angĩ ma mĩĩ, nĩmatonya kwĩtha ne mũisyo wĩvithĩte na ũtuma kũete kwaa kwa metho. Ũmwe nĩ kwambatwa nĩ nthakame na ũngĩ nĩ sukalĩ. Na sukalĩ na kwambatwa nĩ nthakame nĩ mawau amwe methaa na complication ya kwananga metho o kwa ĩvinda wekala ũteũkwata ũiiti ũla waĩlĩte. Nĩthuthya andũ nĩ kana wĩthĩe mũndũ ketha nĩwakwatwa nĩ thĩna wa sukalĩ kana wa kwambatwa nĩ nthakame, akathi kwa ndakĩtalĩ sivitalĩnĩ mũĩkĩĩthye nĩ kana ũkethĩa nĩwasiw'a nesa na nĩũatĩĩwa nesa kwa mawau asu, nĩ kana ũkethĩa nĩwasiĩĩa complication ĩsu kana thĩna ũsu ũtonya kwĩsa kumĩla kumana na maũwau asu wa kwanangĩka metho make. Kĩtuminĩ kĩĩ, Ndakĩtalĩ Mwangangi emathuthya ene nthĩ kũendaa ũkwata iliniki sya metho ĩvinda kwa ĩvinda, no kana kũkunĩkĩlwa ũima wa metho moo, o vamwe na mĩĩ yoo nĩ kwondũ wa mawau angĩ. Thuthya andũ maitũ kana ĩla mweew'a kwatangaswa kambi kana ila tũsyĩtaa medical camps, mũkavikĩĩa na kũthi nĩ kana mũkasiw'a, nũndũ no kwĩtha metho maku maendee na kũthũka kumana na mawau asu elĩ, no ĩthĩa we ndũũmanya. Na ĩla wathi, wavika ndakĩtalĩ akwona nũkũsiasya, ũkathimwa, ũkatavw'a kana metho maku nĩmaendee na kwanangĩka nũndũ wa thĩna mũna, no ĩthĩa namo mawau namo nĩmakontrolĩtwe nesa, nĩ kana ũkethĩa mayĩsa ũvikĩĩa vau va kũkwananga metho maku. O ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ, na mũno mũno asyai, kũĩkĩĩthya mĩwani ĩla meũtũmĩa kana ĩkũtũmĩwa nĩ syana syoo nĩmĩĩkĩĩthye kwĩanana na ũtao wa ndakĩtalĩ. Enda ũthuthya andũ wĩthĩe, especially mũno ta asyai, wĩthĩe nĩmekũsisya syana syoo, wĩthĩe isikwĩkĩa mĩwani o anyhow. Ĩla mwana wakoma nayo ũkethĩa ekĩĩte na mũsyai wĩ o comfortable, hapana. Sisya wĩthĩe mwana waku nũkwĩkĩa mĩwani o ĩla yandĩkĩtwe nĩ ndakĩtalĩ. Ketha mwana ena thĩna wa metho, atwawe kwa ndakĩtalĩ asiw'e, athimwe, amanyĩke enda mĩwani yĩva, nĩ kana anewe yo, na mwana ndakekĩe mĩwani oou, nũndũ mĩwani nĩtonya kũthũkya metho make, ũkethĩa nĩ affect kwona kwake kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kũelewa mũno mĩĩle ya mboka ĩla ĩtonya ũmalolela ngalama sya kũthĩnĩkĩa mĩĩ yoo nĩ kana kũola mathĩna ma ũima wa mwĩĩ kana ũima wa mĩĩ yoo, na mũno ala maetawe nĩ mĩĩle mĩthũku kana malnutrition. Nĩ ũthuthyo kuma kwĩ ataalamu makundinĩ kĩvathũkany'o ala matambũkie kũneena na aĩmi kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ ũndũ wa kwaĩlya nĩma ya mboka vate kũtũmĩa ndawa, na ĩngĩ kũelesya ene nthĩ ĩũlũ wa kwĩanany'a malĩu nĩ kana kwĩvathana na mawau. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Matongoew'e nĩ Wambugu, maovisa aya maweta kana ve waĩlu aĩmi makwate ũmanyi na kwĩthĩwa na ũĩkĩĩku ĩũlũ wa mboka kana malĩu ala meũtũmĩa na mate na ũthũ ĩũlũ wa mĩĩ ya ene nthĩ, nĩ kana kũtetheesya kũola ngalama ĩla ĩthĩĩtwe ĩilika katĩkatĩ wa ene nthĩ kana ũsilikalĩ kũkitana na mathĩna ala maetawe nĩ malĩu kana malĩu mate na wĩananu nthĩnĩ wa ũima wa ene nthĩ. And One Feed Center also has farmers in a network called VBN, Vegetable Business Network. And therefore, we wanted to bring together the market facilitators, who are the buyers, and the farmers together, such that there is a matchmaking event or a linkage forum. One is to know your buyer or to know your customer, and two, to build the trust, and three, to know whether there are volumes to have a business case. Where we are seizing on, say, vegetables is because of the triple burden of malnutrition that GAIN want to accomplish. This triple burden includes undernutrition, micronutrient deficiency, and overweight and obesity, which are costing the Kenya government close to 373 billion every year. So vegetables can address the triple burden of malnutrition, and therefore our partnerships will be able to meet or to solve some of these challenges. Ĩngĩ nĩweta kana mĩtũmĩĩle ya ndawa malĩunĩ ta mboka nĩ kĩmwe kĩtete mathĩna katĩkatĩ wa ũima wa ene nthĩ. Ve vata nĩmatũmĩe ĩvũũ kana mbolea itavulanĩtw'e na ndawa ila itonya kũete mathĩna nthĩnĩ wa malĩu ala ene nthĩ meũtũmĩa. We are doing a project called Villages for Planet and People, and the purpose that why we are here, we had a meeting, we are calling it the matchmaking event, whereby we are bringing the VBN farmers with the market facilitators from GAIN. We want to link our farmers to the market facilitators so that they can be able to get a market for the produce that they produce. The unique thing about our farmers is that we have been training them on regenerative agriculture, whereby they are producing without using chemicals. We are mostly focusing on organic biopesticides and organic fertilizers. O ta ũu namo amũika methwa kũlika ũĩminĩ ũtonya kũmatetheesya kũkitana na maũndũ ta aya, na ĩngĩ kũmatetheesya kũseũvya myanya ya mawĩa kwĩthwa kwĩna mathĩna maingĩ mekũmbĩlĩte ene nthĩ mevo amũika. My advice to the youth is that we are encouraging them to join farming because farming can create opportunities for them. They don't require a lot of capital to start farming, so they can just start small and grow bit by bit. Vision for the organization is to make sure that we are able to empower the youth and the women. They can create decent jobs for them and also for create opportunities for other people. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tomboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee nĩ kana President William Ruto nũeleisye kaũ wa kũkita ũvĩndũku wa nzeve ĩlembetanĩ ya Africa ta mũio mũito mũno na ũla ũlasimĩthya Africa kũtũmĩa malĩ yoo na kĩĩ kũete ũkũno mũnene nthĩnĩ wa ũkwati. Kĩla ũwetie kyaĩlĩte kwĩkwa nĩ kũolanga mathiĩ na kũmina kũlika kwa ilovia kũtaĩlĩte na kwaĩlya ndĩvi sya koti katĩ wa ingĩ. Ndeto ila ũneenie e kũya New York nthĩnĩ wa ũmbano wa ngwatanĩo ya nthĩ syonthe ũla ũetete vamwe atongoi me kĩvathũkany'o. Lina Mũsangi nũkũelesya. Kũneenea New York nthĩnĩ wa ũmbano wa ngwatanĩo sya nthĩ kĩvathũkany'o, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie ĩlembeta ya Africa ta ĩkumbĩlĩtwe nĩ mũkuo mũnene wa ũvandĩlĩku wa nzeve. Mũsumbĩ aweta kana nthĩ mbingĩ sya Africa ta siendee na ũnyamana na ngarama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle, vala aweta ti waĩlu nthĩ sya Africa kwĩthĩwa ikuma koti wa maũndũ makonete kũkitana na ũvandĩlĩku wa nzeve. Africa carries, yes, some of the heaviest burdens of climate crisis. Yet within us lies immense hope and solutions for the future. Although in today's global climate, optimism is often in short supply, I remain absolutely confident that Kenya, Africa, and indeed the world can meet this challenge because we can and we must. The discussions leading up to this meeting highlight what must drive us forward: easing debt pressures, strengthening domestic resource mobilization, unlocking private capital, scaling international public finance, and doing all this through country-led platforms and strategies. On debt and fiscal space, we are told that 60% of climate finance should come from domestic resources. This is manifestly unfair because much of this burden is being placed on countries that have contributed the least to the climate crisis. We must not ignore the risks of overtaxing small, vulnerable economies already battling with high cost of living and climate shocks. Mũsumbĩ nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya na ĩlembeta ya Africa ta yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ũvandĩlĩku ũũ wa nzeve kwĩsĩla mĩtalatala kĩvathũkany'o. For many of our citizens, the social contract does not allow this to be the ultimate solution. The good news, however, is that this is not our only option. Our greatest opportunity lies in growing and diversifying our economies through climate positive growth, turning the very solutions to climate change into engines of development. At the same time, solutions exist to ease sovereign debt pressure while advancing climate action. Kenya was proud to be one of the four sponsoring countries of the recent Independent Expert Review on Debt, Nature and Climate. The ideas and knowledge are already on the table. What is missing is action. Tawa kwosa ĩvuso yĩĩ kũelesya matambya ala serikali ungu wa ũtongoi wake ĩkĩte, na mũno kwaĩlya mũvea wa ũiiti o tondũ ũkũelesya. Have 109,000 community health promoters around Kenya, and we facilitate them to visit every home. And this is to bring the insights and ideas of local communities into the health delivery equation. Number two, participatory budgeting has been strengthened at both levels of government, supported by digital platforms to help communities track health resources transparently. Thirdly, Kenya is reinforcing primary health care networks so that communities can actively shape planning, implementation, and oversight. Today, every facility, every hospital facility in Kenya participates directly using what we are calling financial Inclusion Fund to make sure that they can decide the resources that are being used in every health facility and on what areas. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau vo twĩkĩla ngithĩ o vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, nĩsyokethetye na kĩla kĩ mathangũnĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ.